Ma arvan, et minu moeteekond algas siis, kui moeblogid olid saamas väga populaarseks ja mulle tundus, et see võiks olla midagi, millega ma võiksin kaasa minna. Et enne seda ma kuidagi väga ei mõelnud, et minust võiks saada killuke moemaailmast, et ma olingi oma majandusteekonnal, turundusteekonnal, aga siis kuidagi see moeblogi tundus, et võiks olla selline mõnus kõrvaltegevus, millega alustada ja siis see lumepall niimoodi veerema läks. Ja siis seal oli päris palju juhusel oma osa ja siis niimoodi ma veeresin 10 aastat tagasi siia kohta välja. No tegelikult minu taust on ju selline, et ma ei ole moodi kui sellist õppinud ja moeajakirjandust ja suhtekorraldust. Et selles mõttes see teekond ongi mind ette valmistanud ja toonud mu siia, kus ma täna olen. Et ma olen õppinud kõik hoo pealt ja ma olen selles mõttes ka väga hea näide sellest, et tegelikult kui on tahtmist ja soovi, siis ainult tegutse ja sa võid toimetada ka hoopis teisel erialal, kui võib-olla sa ülikoolis õppisid. Ma arvan, et Eesti brändide puhul mulle meeldib kõige rohkem see, et Eesti on nii parajalt väike, et sa võid minna tegelikult oma lemmikdisaineri stuudiosse, ta on sind seal ootamas, sa saad temaga vestelda, ta ise tutvustab sulle oma loomingut, et selline vahetus on minu meelest väga-väga äge. Ja mulle ka väga meeldib see, et aastate jooksul on Eestis tekkinud üha rohkem sellist kantavat moodi. Ma julgeks öelda, et sa saad ka selliseid igapäevaesemeid soetada just nimelt kohalike tegijate seas, et ei ole enam probleemi, et Eesti disainerid teevad võib-olla ainult peokleite, aga valget T-särki ei teegi. Teevad küll. Ma olin hiljuti ühel väga põneval koolitusel, kus inimene, kes seda koolitust läbi viis alustavate disaineritele, ütles tegelikult välja, et teie seda uut brändi ei ole tegelikult mitte kellelgi vaja. Et see on selline hästi aus tõde, sellepärast, et tegelikult meil on tõeline üleküllus erinevatest moebrändidest nii maailmas kui ka meil siin Eestis. Et väikese riigi kohta meil on õudselt palju moedisainereid, õudselt palju moebrände ja siis tekibki küsimus, et kas neid kõiki on siia tegelikult ka vaja. Nii et ma arvan, et esimene asi, mida siis noor alustav moedisainer, kes tahab teha oma brändi, peab läbi mõtlema, on see, et kas seda brändi tõesti on vaja, kas see eristub ja mille poolest see eristub ning kui ikkagi siis see brändi tegemine enda jaoks ära õigustatakse, siis hakkab töö selle kallal, et ikkagi leida see oma nišš ja leida need oma kliendid. Et ühelt poolt on selles mõttes tänasel päeval hästi lihtne seda teha, sest meil on näiteks sotsiaalmeedia, kus sa saad väga kavalalt ja praktiliselt olematu eelarvega tegelikult teha väga suuri asju, aga see ikkagi eeldab väga palju tööd ja vaeva ja sihikindlust ja järjepidevus, nii et mõelge läbi, kas te soovite seda kõike teha. Ma arvan, et tegelikult mida see Covidi aeg meile õpetas ongi see, et jah, me saame hakkama online'is, kui me tahame ja väga paljud brändid suunasidki oma tegevuse online'i ja me olime ühenduses kõik online'i teel, aga ma arvan, et nüüd me näeme seda, et tegelikult kui meile antakse võimalus taas kokku saada, taas kohtuda, käia moeüritustel, moeetendustel, et see on midagi muud ja see on palju väärtuslikum ja palju hinnatum, nii et ma arvan, et see online kindlasti jääb suureks osaks meie igapäevaelus ka edasi ja see on igati okei, sest et see teeb tegelikult meie elu palju mugavamaks, aga ma arvan, et ikkagi sellist vahetut suhtlust ja kontakti ei asenda miski ja moe puhul me ikkagi tahame seda emotsiooni, seda feelingut, me tahame võib-olla neid esemeid katsuda, nii et offline kindlasti jääb. Tegelikult selle moe kirjutamisega on hästi huvitav, et portaali puhul
ma olen tajunud, et minu lugejale või meie lugejale meeldivad täpselt samad asjad, mis mulle. Et selles mõttes me oleme leidnud need omad inimesed, et selles suhtes ei pea üldse ennast nagu eemalduma ja kirjutadagi sellest, mis meile meeldib ja mis meeldib meie toimetusele, meeldib ka meie lugejatele. Nüüd, kui ma kirjutan teistele väljaannetele, siis tegelikult ma pean küll natuke eemal astuma ja ma ei saa lähtuda ainult võib-olla enda eelistustest, mis on täiesti okei, et moetoimetaja peabki oskama seda teha ja ma arvan, et see tegelikult on hea, et muidu sa jäädki oma mulli sisse, mida ei tohiks teha, sest ta arenema peab ja tegelikult, kuidas ma ütlen, et see avardab ka enda silmaringi, nii et vahepeal astud natuke tagasi, siis tuled jälle nii-öelda algpositsioonile ja siis vaatad, et kas on midagi teistmoodi. Nii et siin on jah, nii ühtepidi kui teistpidi, et igaüks peab siis ise tunnetama, kui kaugel või lähedal ta sellel oma teemal on. See on alati erinev, aga mulle tundub, et viimasel ajal, kuigi võiks eeldada, et ma vaatan, mis inimesel seljas on ja kuidas ta komplekt on kokku pandud, siis tegelikult ma arvan, et see sõna on vibe, et mis võnkeid see inimene välja annab ja siis sa kuidagi tunnetad ära, mis tüüpi see inimene on ja siis saab selle inimesega juba edasi toimetada. Et ei ole alati riided ja silmad, vaid selline üldisem aura. No, ma vastaksin sellele väga klišeeliku vastusega, aga less is more. Et vähem on tegelikult rohkem ja ma usun, et meil kõigil elus on perioode, kus tundub, et rohkem ja kõike võiks rohkem kuhjata. Aga tegelikult võtke rahulikult ja võtke võib-olla see üks viimane asi ära ja te näete, et tegelikult ei ole vaja nii palju üle pingutada ja ka väheste asjadega saab väga ilusa komplekti. Less is more. Ja nii tegelikult ongi, et see on õudselt hea väljend ja see kehtib tegelikult väga erinevates eluvaldkondades. Et alates sellest, kui palju me oma emotsioone laseme sisse võib-olla erinevatesse olukordadesse, kuni selleni, kuidas me sisustame oma kodu ja kui palju me endale kohustusi võtame. Nii et see on väga lühike lause, aga see on väga tabav ja kui mõelda selle sisule, siis tegelikult võib-olla hindate oma erinevaid prioriteete ümber.